Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon iktha. Pini niphai 17 arni APHLC ahavar Kehat LA pen chepatirpi ponsi Dokmoka ahithi along mei padopon. Pini labangso amei along mei chepahemphu pon meiphu Howraghat LA Sar Robising Ronghang pensi mei chepahemphu ponlo. Labangso amei along alohi aman pen kachetongdun IAS retired J I Kathar lapen Sarkiri Rongphar lapen Suren Kramsa, Resika Milikpi, Sersing Bey sonsi penang an APHLC along keklem abangphu bangphi atum chetongdun. Pini labangso amei along J I Kathar pen lamthe kejai pon ke non prapjin pen Town Committee election abang bipon serak nangpo. Athe ningkan pho chari nangji abang ke jut ik-etlo, lasi pi apotsi ningkan pho chokdet ta bangso election bipon pereklo. Jongsi non ason bangso election dipjoi jilang pulote nelitum All Party Hills Leader Conference hihek pen APHLC pen ke ansose chesongpon nangkokpo puta pini bangso amei along lamthe jaipon. Lapen akehai Sarkiri Rongphar ahin pen kethan ponthu ke non kikhibom BJP sorkar along akehai atum jongsi bangso a Town Committee election chot bipon haihe pulote Team Karbi Anglong along kedo anta arpu pen chethan lapnon puta pini labangso amei along rat athengno lamthe chepaklangpon. Sonsi penang an kethe kiding atum sitame jumesen jumesen lam chethanponsi pini virvar pen Khorsing Bey report, B News 7 lapen non birta angton pen arjupon. Nanglitum jongsi la-an ning kechethek ave pulo tangte, nanglitum BJP pen che-o lamo. Lahelo. Ako jongsi nanglitum pherere pulo tangte election padolong aron ateng pen, nohok ta lason ke ave mati. Nanglitum si ruling sorkar lo ke ante. Nanglitum keklem mesen pulo tangte rat nanglitum masi nangjok thupo, nangpahaipo. Apotsi apor ateng pen election do nangji. Lapen jongsi apor ateng pen election padode extend bomlang pulo tangte chu kedamtang ephong ta extend-etlo. Ako non ta jongsi ka-extend ji pulo tangte non abang ke ilitum High Court tame dam nangkokpo, kali pulo tangte Governor aphan sitame ilitum memorandum pi nangkokpo. Lahelo, lasi apor ateng pen election pado nangji. District administration atum aphan ta kachiningri lahelo. Hini abang ke lahelo. Hini alam abang ke neli puji abang ke, hini atopic dak kejokpon ke to stop prostitution in Karbi Anglong. Prostitute akam keklem abang ke bak pigano Karbi Anglong ke. Lake social media along dak klanglo. Lasi lake klang nangkok athe, non kebat aret athe abang kopi apotlo pulo tangte non kacharibom council along ke BJP mate Team Karbi Anglong atum lasi. Lasi, pini, ilitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum ke, ilitum emek jangdun klip nangne. Pini, udang pilo mak. Isi kachesorsa ason mandetlo ya. Pini labangso a BJP atum ningkan pho ta soselo sitame Town Committee election padodedet keklang dia si ingsamri. Bonsitame itum APHLC atum ke ahok pete kachesong apot ingsamdunri kethedetlo. Labangso abang ke itum mek jangklip nangne. Itum dodun klip nangne pu amen pen. Pini arni arve bikok sitame itum labangso kachesong ke itum labangso along klam nang vangsi rat atum aphan pachinilo. Pini apor ateng pen Town Committee election padovek nangji pu. Lasi neli chiningri ke lahelo. Pini APHLC atum si labangso kenangchok ma? Kaprek kaprek asong atum kenangnelo ma? Ningkan 10 ta padoning padonang, ningkan 15 ta ha pachemathaling pachemathanang pu tong, akaprek aparty atum ke kamathalo ma te. Pini kachini ni ipi atum si lahai kelolo. Lapot Information Technology a Law 2000 aningkan kapepass, Information Technology Act 2000, Section 67 lapen 67A along ketok ateng pen, lapen IPC, ba non ke IPC kalidetlo, amen kapreklo, lapen akaprek a-law ta dolang mene, halaso a-law ateng pen latum aphan arrest serak nangji, pen punishment pi serak nangji. Monit atum pulo, itum doklip nangji pu. Doklip nangji pulote, itum Karbi atum doklipji mene. Oba hala apinso atum ke Karbi kalidet. Halatum aphan chethanglo ke abang ke. Itum chepatuni ke lake. Lake ilitum aphan Karbi akhei aphan prostitute akhei pu kapachethangji si latum keklem. Prostitute akhei pu chethangdet lote autonomous state ta longledetpo ke lake. Ako people of unsound mind atum aphan ke longle patta ta pino lake. Lapen voter list along ta amen bino latum aphan ke. Ante latum aphan jongsi longle patta ta do ante longle patta ta cancel lapra hala ahem asor anut kaprek mesen atum aphan longle patta ta pilap nangji. Lapen lason kedo atum aphan ke, lason keklem atum aphan ke voter list pen ta amen thanlap nangji. Lahelo netum demand ke. Arrest serak nangji, punishment pi serak, hasti pi serak nangji. Pini ke kachengsi kachesong asong thaksi along kaprek kaprek sitame nangtum lapuson amei chesong bom nang ma sir? Nelitum batai isi, Diphu amat ta chesong-etlo. Batai isi chesonglo pen arloso atum ta Howraghat ta chesonglo. Lapen non 19 arni ta Diphu ta ako chesong thu-ilang. Lapen ha West nangtum ta chesong bomlo netum abangke. Athema netum Karbi arat lapen tribal atum aphan an, lapen Khilonjia Ohomia, lapen Adivasi atum aphan an netum ahonman kebiji aphan netum bor-ivekji. Athema itum ahonman avete, itum autonomous state ta longledetji ke ante. Lahelo alam ke. Amo pen nangli puson thaksi ke hai. Non Karbi Anglong arlo along abangke ok kevai kachejor asai abang jum, kejum kali, kebat. Kebat lok. Lapuson athaksi non het jong ke-viral aputhak apot abang jongsi ingsamri pulo tangte mo next generation osomar atum aphan kopi ak kanghok doji? Lake next generation an ke lethu thedet pole, non amatsi jutkokpo lake. Itum a-race ta, itum ajat ta hedi. Kopusi nangli rat angno amahang chepklang hai po, nangli amat ta lo, neli amat ta lo, di. Bang chini, bang an puko, o, Karbi hai, pu. Kachejor akhei le lang ma. Non laso alamthe aputhak apot, Karbi Anglong along ta hamphang asong do-ik sitame kangsamri si theklong. Ahokpet kachesong, nanglitum aphan kecheng ahut kechengsi theklonglo. Lapen puthot vangthulo, Karbi Anglong Women Justice Forum nang ta chesong ponlo. Sonsi hini kethom ni si do, lasi tu apotsi laso alamthe aputhak apot bang la-an ase angtong do-edet lapen de non mat, immediately pen law and order pen kangsai aphan avelang ma sir? Ave bang, keputhu neliphan nangtherthu, nangpephobatji pu. Sonsi nangtherthu bang e. La, halaso ipo a-against ningjeri pu bang e puthu. Dipjoi nangji pu. Dipjoi-edet bang ke. Konat ni pensi kevang, hala ke bang, Bihar pen ne, bang Bengal pensi ne si kevang bang akhei atum bang chethan varetlo bang ke. Itum ta lake hala ostrich kachepatu hedi. Aphu sangti along lutchok. Abang ke chepeklang a. Lapuson lo, kachepeklang.